Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban di pancara terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 4, 23 bulan 1 2025 begulai enggau aku Bumawian kita ngepun ke Iban lemai tu ngau berita tu. Sarawak deka ngambil alih penuh pengawa ngatur sampah berjadual tahun tu setipak ngau kuasa autonomi menua tu ngagai rampak menua ari baruh Sempekat Malaysia 1963 MA 63. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah, pengawa tu deka negap kagi penduduk Sarawak jadi pengerandang bak pengawa ngintu rampak menua ngau pemar ubah gaya hari. Ia mega minta Upis Pengeraja Asal ngau Rampak Benua NREB tingiring pengawa ngatur rampak benua di menua tu ngagai inovasi nitih ke standard dunia serta nyungkak pemansang ekonomi gadung. Sarawak is well positioned to lead in combating climate change. We are the leader. With the framework provided by MA 63 and the environment, meaning GHG Emission Ordinance 2024, we are equipped to drive economic growth, sustainability, and the protection of our heritage. Ia maksud ke Jakutu bab pengerami Anugerah Rampak Menua Premier Sarawak PSEA ke-11 di Kuching. Bab bulan 11 tu tadi, Rang Undang-Undang Pengeraja Asal Ngau Rampak Menua 2024 udah dikemendar ke Baum Dun Sarawak tinggal mendar ke Upis Pengeraja Asal Ngau Rampak Menua NREB ngambil jadi Upis Tinyaga Rampak Menua ari Upis Rampak Menua Perintah Besar. Ba pengerami kesama Kontroler Kualiti Rampak Menua Upis Pengeraja Asal Ngau Rampak Menua NREB Datuk Jack Liam madah ke Perintah Sarawak majak ngangkat ke pengawak semua orang ke bisi kaul ba pengawak nyaga Rampak Menua nengah Anugerah Rampak Menua Premier Sarawak PSEA ke-11. Pengawak ngulih ke pemanah rampak menua Timuruan berguna ke kerjasama ari semua orang nyengkau mengenak teknologi gadung, ngurang ke pemansut karbon serta mulai ke ekosistem. Datuk Jack Liam madah ke 212 penyerta ngau masuk program tu nyengkau 52 hari dagang besar, 29 industri jalan pemesai, 12 industri mien ngau 95 penyerta ari premis pemakai ngau kedai pemakai. Yang ngarap ke pengiktirafan tu boleh merangsang pemagai taruh ngau agensi ke Bekaul ngambil terus konsisten berjalai ke pengawak nyaga serta ngetan ke rampak menua Jemah Hila. Sapi Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas berasai lantang hati ngau pemansang ngagak dua bengkah projek besar di bagi menua Betung ti dipejalai ke Enggau Lancar. Dua bengkah projek tu ianya Jematan Sungai Paku ngau Padang Bilun Landasan Pandak Bebuling tau ke Stolport. Projek berbuling Stolport ke bungkus 296 juta ringgit dia tu dah tembut 70.16% dulu hari tempoh ke ditetap ianya 69.77%. Projek tu diadang tembut dalam bulan 8 tahun tu. Berbangunnya projek ngagak jembatan Sungai Paku ti bulih 107 meter pemanjai ngena ungkus 36.9 juta ringgit udah manggai 48.65% dulu mimit hari tempoh ke udah ditetap ke ianya 48.37%. Taja pihak yang ngarap ke bala kontraktor boleh nembuk ke projeknya sebenar bulan 6 tu ngambil nyadi ke pengaga ngagai rakyat di menuanya lebuh ngintu gawai Dayak tahun tu. Jematan ke bungkus 36.9 juta ringgitnya dia tu lebih 48% tembu. Ia kemegang Menteri Infrastruktur ngau pemansang penyangkai kapal maksud ke Jakutu udah ti mendiang ke penerang pasal dua projek lebuh yang nemuai ngagai Upis Kejaraya JKR bagi menua Betuang. Datuk Ahmad Douglas megan netap ke isu ke ditapi kontraktor nya perkara kemiet serta nak nekul tempoh berjalai ke projek. Berbangunnya Datuk Ahmad Douglas madah ke kira 1400 ikut pengari hari 14 Pampang di Sadang datang ngulu am pengari Pampang Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Zon Betung kena hari 6 tu. Aumnya dekat diatur bak Dewan Tan Sri Datuk Amar Stephen Kalong Ningkan serta dipenyadi ke Presiden Parti Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Ia kebisi datai berarti ke pengawaknya dia kediri ngatur aumnya madah ke sidak udah sedia ngatur pengawak besarnya lalu pengawaknya dia kediri benung cakah di pejalai. Gerempung Umrah Ngau Haji Sarawak Suha ngena saup Upis Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang Sarawak dekat ngatur Festival Umrah Ngau Sarawak Umrah and Islamic Tourism Expo Festival 2025 Sutex 25 kena 21 ngagai 23 hari bulan 2 tu bab Maidin Petra Jaya Kuching. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah mayuh macam pakej umrah haji ngau dagang temuai Islam bisik disediakan. Iya mega madah ke program tu diatur kena nentu ke semina agensi dagang temuai ke bisi lisen aja dikemerat kena nyeliah ke kes nipu. Kadang-kadang di luar sana yang masuk ke kampung madahnya boleh ngatur umrah, ngatur haji, bila dicek-cek kadang-kadang tidak ada lesen. Beberapa tahun yang lepas ada pakej banyak yang terkena. Sebab itulah dengan pendedahan, dengan tempat program seperti ini, kita akan boleh bertanya dia lesen-lesen ataupun pakej-pakej yang tertentu. Yang maksud ke jaku tu bawang pengarang berita pengeraminya di Kuching. Program 3 hari tu nagak penatai 5,000 ikut orang ngau mayu macam aktiviti tinarit hati bakal berkongsi ke penerang bergulang ngau pengelica selebriti Puris, pengawak pemerindang nasyid ngau program merik darah. Kandang Jembatan Bintangor dekat di Kemansang Baru jadi palan ti narit hati setipak ngau pengawak ngagak jembatan ikonik ti diadang tembuk dalam tahun tu. Kaban Kaunsil Negeri Adun 1, Datuk Ibrahim Baki, madah ke langgur itu dikena mulai ke penegap aktiviti ekonomi bak sitaknya ti terjanggal sekumbang timpuh ngagak jembatannya. Kuya kandang menuanya di sana dekat nyadi palan terditapat ke temuai ari Menuatu ngau menua luar ke alainya dekat mantu ngangkat ke ekonomi genturung pendiau ke bersemak ke bagi maya malam hari. Dengan adanya jembatan tu, dan anggaplah jembatan yang cantik, malamnya berapi, nah. Dan kita pun ada lah dalam kita, tapi sebab ada dulu lah planning kita macam mana kita nak mengangkatkan ekonomi tempatan di Asia. Nah, khusus sekali, terutama sekali untuk penduduk-penduduk yang berada di sekitar ya. Ia maksud ke jakutu ngagai media udah tinyuak ke limau ngau kat tahun baru Cina di Satuk Kuching. Jembatan Jalai Bintangor di Langgur dekat dibuka Siti Jalai bak bulan 3 tu lalu kerja ngagaknya di Pelabat Tembuk dalam bulan 5 tahun tu. Bas pemanjai tahun 2024 lebih 200 juta ikut orang bisik mendiang ke segmen 34 je kita suka ti dikeluar ke 34 stesen radio ari Radio Televisyen Malaysia RTM. Pengarah unit program radio RTM Saiful Zaman Yusof madah asalnya sidak naga 50 juta ikut orang yang mendiang ke program tu dan lebih hari ke ditagak ianya 223 juta ikut peninggal. Supaya kita lebih dekat kepada para pendengar kita. Dan sasaran kita sepanjang 2024 ialah sebanyak 50 juta pendengar yang kita dapat pick up. Tetapi kita berjaya melepasi sasaran sehingga yang tertinggi ialah 223 juta pada tahun lepas. Jadi terima kasih kepada semua para pendengar radio RTM, teruskan bersama kami. Ia madah tuju pengawal tu ianya kena ngangkat ke radio RTM bab peringkat nasional ngau antarabangsa. Saiful Zaman maksud kerja kutu ngagai pengarang berita maya program Meet and Greet Nang Ngams di Pasar Sentral Sibu. Program tu nya dipelasar ke berguna benar kena ngaul mensia mayu serta mata mayu hagi peninga AIFM, Nasional FM ngau Sibu FM. Berbangunnya program nasional FM gabungan gabung AIFM menelusuri Sarawak Nangams sudah dibuka di Sibu Sarituk ngau tuju dekat negap kaul antara stesen radio RTM ngau komuniti menuanya. Direktur Upis Penabur Sarawak Wan Azahan Wan Hamad Madah, program tu diperjalaikan kena kerjasama antara stesen radio RTM di Sarawak, Nasional FM ngau AIFM. Sepemanjai pejalai programnya Ari Sibu ngagai Kapiat, sekedar buah rumah panjai dekat Dilawak ke tanda terima kasih ngagai Mensi Mayuh terus nyukung program RTM. Program ini mendekatkan lagi radio-radio RTM, khasnya di Sibu ini, pendekatan kita untuk bersama dengan masyarakat, dan ini selain daripada mempromosikan stesen, ia juga merupakan satu penghargaan kita kepada rakan-rakan pendengar kita yang berada di Sibu terutama sekali dan juga di Kapit. Program temegah disempulang program Keditabur terus di Sibu FM dengan segmen Geng Burung Hantu GBH menerima sambut ke cukup mana hari bala peninga lalu di-host ke Nasional FM. Ia menerang ke program tu yang dipemuka ngagai sekedar pengerami besar RTM Sarawak tahun tu nyengkam pengerami hari radio sedunia ngau jelajah Ramadan. 14 bengkah program besar dekat diatur bas pemanjai tahun tu timungkur stesen radio di Pelilian Menua ngau Kuching. Ia madah ngatur mayuh macam program tu jadi manifestasi pengagati RTM ngagai mensi mayuh ti hendak lajuk meri sukung kelebih lagi ngagai RTM Sarawak. Upis Pemansang Kayu Ramut Sarawak Pusaka nyukung Julu Ati Universiti Malaysia Sarawak Unimas di dekat bergempung berjalan ke Pansiak Pasal Buluh di Sarawak. Niti ke penerang media Pusaka Julu Ati tu dikenatai maya penemuan Raban Unimas ngagai plot nguji Buluh Pusaka di Sabal, Simunjan, Bedau Lamak Kuda. Tuju penemuai tu nur berati ke silik projek nanam buluh pusaka nenggap kagi kerjasama berjalai ke pansik serta mansik potensi bantu berjalai ke pansik kena ngemansang ke industri buluh di Sarawak. Penemuai Raban Unimas tu bertuai ke Sapit Vice Chancellor Pemansik Ngau Inovasi Profesor Dr. Siti Nur Linda Taib. Ia madah ke penemuai tu meri peluang ngagai raban pemansik Unimas ngulih ke buah penemu baru ke mantu ngemansang ke industri buluh. Berbangunnya penolong General Manager Pusaka ba Pemansik Pemansang Ngau Inovasi Johari Zainuddin tingari ke General Manager Pusaka bisi benar pengarap ngau kerjasama rat antara Unimas ngau Pusaka. Ia megang ngarap ke kerjasama tu ulih nyapai tikas ke tinggi agi serta meri empas ti manah ngagai pemansang industri buluh di menua tu. Nyambut Tahun Baru Cina ulih nyadi ke cara kena negap ke penyerakup antara pupu raban bangsa ngau jalai pengarap di Sarawak. Kaban Kaunsil Negeri Adun Meluan, Roland Duat Jubin Madah. Tanya pengeram itu diintu raban bangsa Cina, tang pengeram itu megak disambut raban bangsa bukai di Sarawak ngau nadai penanggul. Ia madah pengeram itu nyadi pelasar kena negap ke kawal antara pupu raban bangsa di Sarawak. Merancangkan aktiviti ini tiap-tiap tahun untuk mengeratkan pergaulan antara Cina dan juga masyarakat yang lain. Ia megak ngarap ke tahun ular kayu tu ulai main langgur strategi ke mana agi ia megak pemansang infrastruktur ke timpuah ti panjai. Ia masuk ke jakut tu ngagai RTM maya pengerami makai lemai berserimbai ngau pengerami tahun baru Cina begulai engau raban bangsa Cina ke diatur ba Dewan Masyarakat Julau. Berebak ngonya raban bangsa Cina ke bisa datai nguluk programnya ngarap ke tahun ular kayu tu dekamai pemintar setimbang engau penguntung ngagai semua rakyat Sarawak. Selamat Tahun Baru Cina. Ini tahun ular. Ular Cina Suzhou cakap ada dah. Ini memang on dah semua dah. Ha. Tahun ular membawa kita senang dapat semua barang. Ya, selamat Tahun Baru Cina semua bangsa. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban kita ke lemai tu ari sungai ke tasik Palestin dekat Merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.